Lawrbawq bawq yar oetaq nga de, aqmuiq tiqdeuq lawrbawq tseuv gar haw-aq, yawdui hawmuiq nga ghoe, ghawqshaq shaq nya-e. Or, yawbyawq lar paq nga-eq, aqnymr nar, aqjeq kur-a laer nawmaf jawrluf gar ไร่ชาเชอฟน laer kur mae-aq. Arnae aqmuiq-a maqnar aqgeu pu-a laer jawr lar. Tavlaf, karlaf-awr, karlaf-anr. Awq, ngaq dawqcar car-aer par haw-iq shaq. Ngaq-euq nuima lafkhoer yawqdui maqaer narlar nya laer car mae lawr-eq. Heugar anr ghaq-aer yawqha tsaqle le ardzaeq-aer sar byav nya-eq. Heugar aqcir car tiq ghaq dzawr mya gar aqcir car gar yale mya. Car cae cae car cae cae-eu. Ghawqshaq ghawqshaq-aer ghae nya muiq-eu. Daefle ngaq ha yaqyo mircoer aqnur mir-aer, ghawqshaq shaq-aer nya taq. Ngeur ma. Lawrbawq tseuv kawvni arnav nar tseuv kawv nya maqsiq. Arnav mirnav tseuv kawv nya laer muiq-eu. Aqmuiq ni par haw jeq ngar-aer gar mr mir-a laf nya nar nar kawr-anr jeu deuq. Aqgar tiqgar taeq gar dur mq nga. Heu nar laiwa mr mq-anr jae maqnar laimaf mr mir-a yawkawr mar teuv nga deuq. Arnan nae mr nar lawr lawr teuv jeq nga. Ngeur mir-a jae. Aqgar aqcir car gar yale dav aqcir car aqcir yawr gur nya. Yawmuiq par ngaeq-anr le nae bi hawmawr laer mar haeq nawq ha maqni ya hawmawr deuq. Tsaqle. Or, guiqlanq maqhuiq nar nawmaf lawrbawq tseuv ni maqya mawr-a ngamaf. Ngar mawr muiq-anr nae oeq gar tav coeqler dzeur nae. Aqcawq dar har geuf-aer maqgeuf mawf mir-aer caev dzeur le nae gar caev anr le-a dzawr ma lawr laq. Maqngar. Aergar ardov-aq yawf lawr saeqdaq pan gar muq gar tar gar baenae รีวิว bi janr jir lawr. Khoermirnae par gha keuvle bawdzawq-aer heugar dzawr nga laer lawrbawq tseuv maqmawr haw siq lar aqkaq ya jeq ngar. Ngar pav sanr baq tov maqkaq dzawr naqkawq lawr naqkawq bawjir lawr. Ur, yawqgar aqcir car gar yale mir-a cuiv. Nya mq nga-e pyeuf pyeuf-e. Dawrlae laer yarkawf ni jav nga taq-e. Taebuq tiq nae nyiq nae dawr nae taev uq le nar, yawkuir paq nga taq muiq-or. Lawrbawq yaqhaq bar nar gaq-euq yaqhaq yaqlawr nar, miqdzaeq-awr hawr jaer nan maqnoeq. Lef-eu mar mirma khoer khanq jawr-eu lawjir deuq-eu de. Maqlar haw. Yaq-euq maqlor laer, mawrnyoq car nar gaq-euq mawrnyoq yaqlawr. Or, aqjeq car nya teu nar, yawmuiq mae-iq. Nar mawqjoq nar mae siqdov maqnoeq le ma laer yartsaq nyiq ghaq mawf-eu-a. Ngar nae tiq car nya ma-ir. Tsawr nyiq jir jar-eu aqsaq ma. Jeq car nar, maqmr nar maqya tsaq nga-iq. Maqkhawf nar maqya dawr nga toq muir-or. Maqngeur jeq nya. Or, lawrbawq lar yawmuiq nga-iq. Yawqha car nya nawr aqgar jawr nae, aqgar jawr-e. Kavlaf jawr naeq-awr. Tov tsaqler-a ma deuq. Aqtiq par car naeq siq-awr. Aryamq maqjav ler arnur nya yawqpuv yawoe nae-aq daef-anr nae bi gur mae. Iqnan mawrdo larkeuv daef-aq, yawqjeq maqlar keuv mir-aer. Nuigaq pi nae lawr, nuigaq tiqbyan tiqlof pi nae larkeuv ma. Ngar parma meuq-a jawr baqtov aqkaq jawr-aer. Arnavtiv. Yawqnav yawtiv mir arnavtiv laer kur-aq. Mawrdo yawnav nav laer yawtiv tiv nga gur nar maqhuiq-a coer mir lawr mir yawnav par nav gar yawtiv tiv nga laer arnavtiv. Linav litiv laer kur-aq. Ngeur maer heu ngaq tsawrmyanr arnavtiv laer ma tsawrmyanr myanr nyir-a lawr aerkhawf ni ngaq da-eu, ngaq da nae myanr le tsawrmyanr tmq laer jav aerkhawf ni hmq nmr maqpar aernaeq ma. Nymr pav aernaeq ma, nymr pav aernaeq ma, video daeqluf nga, nymr pav aernaeq ma, nymr aqcawq khoer nga. Aernaeq-eu muiq mae, tiqjeq maqngeur ya. Ngaq da tsawrmyanr dzaq te laer nga, ngaq tsawrmyanr te yuif laer nga. Maqnyi le gar nae ngar jeq-anr ca laer nar jov-aer nga, heugar yawr maqdzawr-eu jeq le. Dzuirbuiq laer-a, dzuirbuiq guq laer ya aer nga laer, ngamaf nar ngaqma nar mawr pov ma mae. Aerkhawf ni, yawjeq maqja nae arweq aernar, ngaq da nar arweq joeqweq, ngaqma nar joeqdzawr. Aqdzawr lawr. Aerkhawf ni teu nar nmr, dzuirbuiq nar lavmuiq-ar irpyav taq ngae nga paq maernmr lar miq mae tiqpav lawr. Ngaqma nar arjawr mae. Mawr pov mae, mawr pov ma mae. Ngeur nga ur yawr byawq lar paq nga de gar lawr bawq tseuv lawr. Aqkaqyaq maernmr yamawr dzoer taef khawf ni laq tser mya lawq. Khoermirnae, guiqlanq maqdzoer nmr maqya mawr nga teu. Aqkaqyaq-euq lawr tov-aer aqmuiq aqma aqyuif aqma-euq guiqlanq dzoer mae yamawr dzoer taef ni laqkhaq tser nga mirnae gar arbar tiq bar nyiq bar tawq nae, yawqpov yawq gar par yurdav naeq ma de-aer lawq laqkhaq tser mya de iqnan. Nuianr shir mya.